«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Набережная. Яр буйы. Аллея на набережной. Яр буйы аллеяһы. Аллея на набережной. Яр буйы аллеяһы. Мэрия Уфы предложила горожанам выбрать название аллеи на набережной. Өфө ҡала хакимиәте Өфөлә йәшәгәндәргә яр буйы аллеяһына исем табырға ҡушты. Мэрия Уфы предложила горожанам выбрать название аллеи на набережной. Өфө ҡала хакимиәте Өфөлә йәшәгәндәргә яр буйы аллеяһына исем табырға ҡушты. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».